Kayak di umpan ini kan. Anu, dokak isi ya. Tanah isi ya. Oh, jadi. Kamu isi lah, boleh. Lain tu. Urut. Ah. Urut. Ah. Eh, gua main. Syah. Lawat, Bang. Eh. Itu pound sterling no. Ilak karang tu, bos, ko. Kapalo panjang, pamburu dolar. Sarah, Sarah. Weh, balabuah, tek, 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 balabuah ko, Sarah. Apa lagi? Jangan lupa ya. Nah, tu empat. Awak baru tibo, wah, labuah. Kencang lah tu. Nih. Lauak lah paniang ni ko mah ko. Banyak urang lah. Rehan. Hah? Pamburu dolar, Ambon Tanai, Kena Talang, Pandawa, Pateh, PC, Takonco. Tibo lagi, gigih lai. Iyo, tibo lah tapi luak tu. Ah. Lamah dah. Lamah dah. Kalau lain gol. Hitung gol ya, hitung ya. Hitung. Kena sikir nak ya. Iko subscribe ya channel awak, Abang Am. Rudi CR, anak FBN Keneri. Nah, dalam bukik eh, mah, channel mah. Wah, wah. Ah, weh, mulang tu si pau dia. Ya. Ya. Siin. Kau dia apa berarti? Iya. Ah, tadi pas baliak tu kan. Gua cari tali kan. Eh, cicik, gua tu kawan je gua. Padahal cak dia kan. Lauak si taba. Lauak ni 92 tu, Pak. Lauak si taba nak mah, cak. Nampak ciek, nampak jelas. Iyo, ado lah. Itu berapa urang ni? Dia sebuah lah. Pemuda PJ dia. Emak ni ke yo. Ancan. Sagra. Kapalo tagambua tu. Kapalo nak bukek sano kan, jangan lupa. Kecek boya je. Sangko boya. Lapan biji. Urang tu jadi betul. Sangko boya je. Eh, bangun. Banyak payang ni, ah. Ipau deh. Ndak, tak mungkin lah, okey, ah. Mak boleh belok, eh. Tahu, eh. Cuba kita tengok dah. Oh, anu dah. Samber. PD, oh. Eh? PD, Cendro. Potongan itu anu tu, ah. Sebelah saudara ko. Samber potong kapalo. Ah, cegak liam. Kalau ngawur kecek ang liam, aja boleh. Agak iya aja ngomong. Basuah kapalo ya, Pak. Ada yang baru tu tinggal tukang ni. Nah. Kilang boya lo ya. Tanah. Saya tahu, tanah. Oh, cakap. Banyak lah buat produksi hati. Dalam 6 minit. Ayo, daripada Jepang dah buat dah. Tu lah buat dah. Malah sanjo je deh. Sekali ke sana. Ada nampak timbul si orang kan lebuah lah. Oh, tu. Sanjo tu. Ni babuih lah buat ya. Dan duduk bersama gitu, kecil orang ni dengan dua tu. Di B, ano. Ya. Kan siang tu kadang iyo baumpanan tu tidak ni. Umpan ya? Di sipa tadi ya. Eh. Aduh, makan apa, makan tahan? Iyo. Itu caro, ya. Masuk ke Jepang dia. Nah, sisiak, sisiak lapang dia. Ni boy bana. Sisiak nenek lah. Lebih apa, Pak? Surugo kan dua tu. Iyo. Ah, dah mulai dah. Baru kan dua ni dah.